Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nrog rau kuv tsoom me phooj ywg mloog uas hmov tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas koj tseem muaj lub sij hawm los mus koom nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm hnub no thiab. Mas nyob rau li lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no mus, kuv yuav rov qab los mus piav tham txog ib zaj dab neeg dab tuag uas nws tshwm sim tau txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg nkaus li na. Zaj dab neeg los yog qhov xwm txheej ntawm no kuv kuj tau los ntawm ib tug txiv hlob, tus txiv hlob no mas yog Hmoob Lauj na. Niaj hnub tam sim no los tus txiv hlob no nws kuj tseem nyob rau hauv Noom Hej lub zos Pas Ntxhw na. Yog li kuv thov caw kuv ib tsoom me phooj ywg mloog txhua leej txhua tus, nej ho rub lub siab ntev los mus sib ua luag nrog kuv mloog txoj ntawm no mus thiab seb. Nyob li qhov xwm txheej no nws yuav tshwm sim tau txaus rhiab thiab txaus ntshai xob ib ce mus zoo li cas na. Mas nyob li tus txiv hlob no piav mas tsis tau ntev kiag no na. Nyob kiag lub sij hawm thaum xyoo 1985 mus rau 86 no, nyob rau hauv lub zos Pas Dej Ntsuab txawm muaj ib tug txiv hlob lub npe hu ua Zam Teev Yaj no. Ces nws txawm yug tau ib tug tub, tus tub ntawd no mas yog nws tus tub ntxawg kiag lawm ntag no na. Nws twb muaj ob peb tug tub hlob thiab ob peb tug ntxhais hlob ua ntej lawm. Ces thaum no nws tus phauj kiag hauv tsev ntag, nws txawm yug tau ib tug me ntxhais mas pham pham dawb dawb mos tag kev nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no mas peb cov kwv tij Hmoob tsis hais cov twg li na, lawv puav leej nyiam muab tej tub tej ntxhais coj los mus sib qhaib cia thaum me. Ces nyob rau lub sij hawm no tus txiv hlob Zam Teev no txawm muab nws tus tub ntxawg ntawd coj mus qhaib kiag rau nws tus phauj tus ntxhais ntawd ntag no na. Ces lawv txawm nyob los mus tau ntev xyoo tom qab no ntag lauj. Tus tub thiab tus ntxhais no twb muaj hnub nyoog 13 mus rau 14 xyoo no lawm, tab tom yuav tiav me nyuam hluas nkauj thiab me nyuam hluas nraug lawm ntag no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tus ntxhais no loj hlob los mus yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab muaj muaj tes taw tag kev nkaus li. Tus ntxhais no nws lub npe hu ua Ntsuab, ho nyob li tus tub uas lawv coj tuaj qhaib mas nws lub npe hu ua Npuas Lais no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no nkawd niaj hnub mus kawm ntawv los, ces txawm muaj ib co tub hluas, cov hluas no no mas lawv tsis kawm ntawv thiab lawv muaj hnub nyoog lawm. Ces lawv txawm pom tus ntxhais no mus kawm ntawv dua kev mus mus los los txhua txhua hnub li. Ces lawv txawm nyiam tus ntxhais no heev lauj, ces lawv thiaj li niaj hnub niaj hmo tuaj mus zov tus ntxhais no lawm ntag no na. Ces nyob rau ib hmo ces cov hluas no txawm tuaj coob ntag lauj, thaj tsam li rau xya leej puv nkaus rau ib sab qab cub sab nrad. Ces leej niam uas yog tus phauj no thiaj li hais rau cov me tub no hais tias, Ob, cov me tub, nej tsis txhob xav li cas, wb tus me ntxhais Ntsuab no ces wb tus dab laug twb tuaj qhaib rau nws tus tub lawm. Es nyob rau hauv zos no los kuj tseem muaj ntxhais coob coob kawg nkaus li thiab, es nej mam li mus nrhiav tham na mog. Ces cov tub hluas ntawd txawm tawm rov qab los mus tsev tag lawm. Ces txawm muaj ib hmo tus tub Npuas Lais no txawm nrog nws cov phooj ywg mus tham hluas nkauj ib hmo, twb ib tag hmo 12 moos, ces lawv mam li los na. Tab sis mas thaum lawv los ces tab tom ncaj nkaus thaum nws txiv tab tom mus yos hav zoov los txog ntawd thiab. Ces nws txiv thiaj li hais rau nws hais tias, Me tub, koj ua ntsug tham hluas nkauj heev lauj, koj niam wb twb mus qhaib koj tus phauj tus ntxhais rau koj lawm na. Es yog tias koj mus tham nws no ces kav tsij mus ntag, ho yog tias tham lwm tus no ces tseg kiag nawb. Ces tus tub Npuas Lais no zoo zoo siab kawg nkaus li lauj. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces tus tub Npuas Lais no txawm niaj hmo tuaj mus zov thiab tuaj mus tham, tuaj mus nrog tus ntxhais Ntsuab no nyob na. Ho nyob li ntawm tus phauj ces nws yeej paub hais tias nkawd twb sib qhaib thiab nkawd los kuj sib nyiam thiab ces nws yeej tsis txwv li ntag, cia nkawd nyob ywj siab nyob li npaum li cas los nyob li. Ces txij ntua thaum ntawd los mus nkawd niaj hnub mus kawm ntawv los nkawd yeej ua ke nraim xwb. Ces nyob li ntawm nkawd cov phooj ywg los lawv yeej paub hais tias nkawd ces twb sib tham zoo lawm, thiab tsis tas li ntawd nkawd twb sib qhaib lawm. Ces thaum zoo li no yeej tsis muaj ib tug tub hluas twg yuav los mus kab txav ti los yog yuav los mus thab tus ntxhais Ntsuab no li na. Ces nkawd twb ua nkauj ua nraug los mus tau li ob lub xyoos txwm nkaus tom qab no ntxiv thiab. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug txaus txaus lawm, tsis hais mus liaj mus teb es dej txiav taws mus rau qhov twg los yeej ua ke nraim xwb. Muab hais lo lus tsis zais cuag li yuav siab nkawd. Nkawd yeej tau muaj txoj kev niam txiv los mus tau li ob lub xyoo ntawd lawm. Ces nyob los mus txog rau xyoo no, tas kiag lub caij luaj teb no na, Ces nyob li tus phauj no lawv txawm mus nplawm quav nroj luaj lawv daim niag quav teb pob kws ntawd. Ces lawv txawm luaj tau ntev loo twb yuav luag tag lawm. Ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd mas txawm los nag xuj xuav thiab. Ces tus phauj no txawm muaj ntsis kiv taub hau tsis tshua xis neej pes tsawg. Ces nws thiaj li hais rau Ntsuab hais tias, Me ntxhais, kuv tsis tshua xis neej thiab es koj coj tub ntxawg ua koj luag neb mus khawb qhov teb pob kws tod luaj na. Ces hnub ntawd tus phauj no tsis mus lawm na. Ces Ntsuab txawm ntim tsuag tsuag tau mov coj kiag nws tus nus ntxawg ntawd ua nws luag mus rau pem tom teb pob kws lawm. Ces Ntsuab txawm luaj teb ib hnub twb yuav luag tav su lawm. Qhov teb ntawd ces tsuas yog nkawd mus khee lawm xwb na, ces twb yuav luag tag lawm. Ho tus nus ntxawg ntawd ces dhia caum yaj caum yeg plhaw lub pob zeb plhaw lub pob cav, thiab ib sij nroo hais tias tshaib tshaib plab lawm, tshaib tshaib plab lawm. No ces Ntsuab thiaj li hais tias, Me ntxawg, ua siab ntev tos, leej muam luaj tuaj txog ntua ntawm qhov koj sawv ko xwb ces wb tau mus noj mov lawm lauj. Ces Ntsuab txawm rau siab ntso khee qhov teb ntawd luaj tas zog na. Ces cov niag teb los fab fab thiab lauj, muaj cov niag nyom iab nyom plaub hau ntawd ntau ntau kawg nkaus ces yog koj yuav xuas txuas luaj thiab kaus xwb ces tsis huv na, ces koj yuav tau xuas tes ib kuag ib kuag dob nrog thiab lauj. Ces nws txawm luaj luaj mus txog ntua pem toj zog, txog ntua rau ib koog nyom iab uas ntxhov tsawv. Ces nws txawm xuas kiag nws sab tes lauj mus vuag kiag ntsiab kiag cov nyom ntawd rub kiag los mam li xuas txuas hlais no. Ces koog ntawd fab fab thiab ces nws tsis pom tus nab ntsuab hauv thiab lauj. Ces nws cev kiag tes mus ces nyuam qhuav tuav kiag cov nyom xwb ces ua cas hnov mob tib teb ntawm nws sab tes tuaj mus ces, thaum no ces tus nab ntsuab tej zaum ntshe yog nws tsawv tau tus nab ntsuab lub duav los yog ko tw tej ntawd na. Ces tus nab ntsuab liab tw ntawd cia li kauv kiag los mus tom tib teb ntawm Ntsuab sab tes lauj ntawd ntawm lub pob qij txha kiag ntag. Ces thaum no mob ntsim hlua lauj. Ces Ntsuab zaum ntua qhov ntawd ces kua muag txia txev pos nkaus nws sab tes xwb. Ces thaum ntawd nws mam li fawb zog rau hauv koog niag nyom hauv, tib tug nab ntsuab liab tw mas kauv tib caj. Tus nab ntsuab ntawd mas me me xwb no na, loj zog li tus ntiv tes tsw qab no xwb. Tab sis mas cov nab ntsuab liab tw no, nws muaj kuab taug txhaum siab kawg nkaus li na. Ces nws kuj txawm xuas rab txuas ntawd ntaus ob peb teg tus nab ntsuab ntawd tuag kiag nyob rau ntawd. Ces thaum no mob heev dhau lawm, zaum ntawd ntua xwb. Nws twb tsis nco qab hais tias yuav muab qhov ncauj nqus cov kuab taug txhaum hauv kom tawm ua ntej sai sai thaum nws tsis tau taug mus tag rau yuav lub cev na. Ces thaum no mob heev dhau lawm, nws cia li pos rawv nws qhov mob lawm xwb. Ces nws txawm tuav kiag tus tub ntxawg sab tes ces nkawd txawm los mus tsev lawm. Los tshwm plaws tim ntug zos xwb ces mob heev dhau lawm ces twb tsa suab hlo quaj vawg vos puag tim ntug zos los mus lawm. Ces los mus txog ntua tsev, leej niam uas yog tus phauj ntawd mam li nug kiag ces nws mam li qhia tias yog nab ntsuab liab tw tom no ces thaum ntawd Ntsuab sab tes ces twb o nkoos lam doog ntshav daws dub nciab lawm xwb, kheej lam lawm xwb. Tab sis mas thaum nws los no ces nws kuj muab nws sab tes coj mus khawm zawm ntawm ib nrab ntawm nws sab npab ntawd thiab. Ces txij ntua ntawm qhov uas nws zawm ntawd mus rau nram qhov tus nab ntsuab liab tw ntawd tom ces kheej lam hov dub nciab lawm xwb lauj. Ces tus phauj thiab tus yawg laus no mam li mus nrhiav tsuag tsuag tau ib qho yeeb ntshav. Ces nkawd de kiag tau ib thooj loj nkaus li lub taum pauv no na. Ces nkawd txawm muab coj los mus npuab kiag rau ntawm lub qhov kaus uas tus nab ntsuab ntawd tom ntag. Thiab nkawd mam li mus nrhiav cov nab ntsuab nce ntoo no na, luag tej laus luag tej hais li ntawd. Tab sis mas cov nab ntsuab nce ntoo no no mas tej tug tsis nkag siab mas xav hais tias ntshe yog tus nab ntsuab nce ntoo lawm ntag. Tab sis mas tsis yog na, nws tsuas yog tuaj pab saum tej nta ntoo ces nws ua ib txoj hmab ces nws cia li kauv nce tsob ntoo ntawd rau saud lawm xwb. Cov tshuaj ntawm no mas nws nyiam tuaj nyob rau tej qho uas npos tsawv thiab txias na. Xws li nyob rau tej ntug dej muaj tej tsob ntoo tej tsob lwm zaj ces nws pheej nyiam tuaj nyob rau tej cheeb tsam zoo li no. Ces nkawd txawm mus nrhiav cov ntawd coj los mus qhwv los tsis ntxim li thiab lauj. Twb tau li peb plaub hnub tom qab no ntxiv lawm, sab tes ntawd ces yeej tsis nqig li no na, tib sab o nkoos lam doog ntshav nkawm dub nciab xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no tus tub npua lais no nws yeej txhawj thiab hlub kawg nkaus, yeej niaj hnub niaj hmo tuaj mus zov tuaj mus saib tuaj mus xyuas thiab. Thiab nws kuj niaj hnub mus nrhiav tshuaj coj los mus qhwv thiab, tab sis mas cuag li txoj hmoo tsis pab li, yeej tsis ntxim tshuaj li na. Ces lawv txawm nrhiav tshuaj Hmoob kho los mus li ntawd tau ib lub tog hli nkaus ces thaum no tus ntxhais ntsuab no sab tes ces cia li o nkoos lam ho cia li pib lwj zuj zus tuaj mus lauj, lwj kiag ntawm lub qhov kaus qhov nqaij to ntawd ntag. Cia li nrog kua ntshav nrog kua faj siv nrog tawv to lawm xwb ntag, tsw nyoos ntxiag lawm xwb. Ces txawm muaj ib tug yawg, tus yawg no mas nws lub npe hu ua Nkaj Tswb no na. Nws kuj yog lawv cov yawg thiab. Tus yawg no mas twb muaj hnub nyoog laus lawm lauj, thaj tsam li 75 mus rau 80 xyoo no lawm nyob rau ntu nruab nrab no lawm ntag lauj. Ces nws txawm hais tias, Me ntxhais, li cas los peb twb kho tshuaj Hmoob los tau li ib lub tog hli no lawm, twb tsis pauv tsis ntxiv qhov twg tuaj li. Ces seb li cas neb txiav txim siab mus rau nram nroog tso, es coj mus kho kiag nram cov tsev kho mob loj nrad seb cov kws kho mob nrad ho puas pom qab pab peb kho li cas lawm xwb lauj. Vim hais tias peb kawg kev lawm, yog hais tias peb tseem qhwv tshuaj Hmoob no tas zog ntxiv thiab ces tsis ntev no ntshe kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv no sab tes ces tshuav pob txha lawm xwb. Ces thaum no tus phauj thiab tus yawg laus no thiaj li txiav txim siab coj Ntsuab tuaj mus kho nyob rau puag nram Vias Cas na. Ces thaum uas lawv tuaj txog ntua, ces cov kws kho mob los mus kuaj thiab los mus saib xwb mas ntsia kiag sab tes ces tib sab dub nciab ho nrog kua tawv to lawm xwb lauj. Lawv muab coj mus xooj fais kiag ces cov nqaij hauv twb tuag tag li lawm, tej roj ntsha tej leeg hauv ces twb pib lwj lawm twb tsis ua hauj lwm lawm na. Ces thaum uas lawv mus txog thawj thawj hmo ntawd xwb ces cov kws kho mob loj lawv yeej los saib tag lawm, lawv yeej hais tias kom txiav xwb no na. Tab sis mas tus me ntxhais no quaj quaj thiab niam txiv los quaj kawg nkaus, nws yeej tsis kam txiav li. Yog hais tias txiav lawm ces nws xum tuag xwb. Lawv tsis kam txiav ces cov kws kho mob no lawv kuj yuam tsis tau thiab. Ces lawv txawm mus nrhiav tau ib hoob rau lawv pw. Ces cov kws kho mob mas lawv yeej los mus saib los mus xav tshuaj thiab tso dej rau txhua txhua hnub txhua hmo li. Ces nyob los mus tau li ib as thiv xwb ntag no na, ces Ntsuab sab tes txawm pib lwj pib po tuaj mus lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces Ntsuab cia li tsis muaj ib lub zog li lawm, hais tsis tau ib lo lus li lawm thiab ib ce ces daj tseem lawm xwb, pw tib tug me lua rau saum txaj xwb. Ces cov kws kho mob los mus saib kiag, ces lawv thiaj li hais tias, Neb tus ntxhais no ces kawg txiav nws sab tes saib puas ciaj lawm xwb. Yog hais tias tsis txiav ces neb tus ntxhais no kawg tuag na, nyob tsis tau pes tsawg hnub ntxiv lawm. Thaum no ces tus phauj nkawd yeej quaj kawg nkaus na, nkawd yeej muab ntsia kiag los mus lawm, tus ntxhais ntawd ces tsuas tshuav txoj sia ua nruj nriaj, tshuav txoj sia tsis tau tu lawm xwb tiag. Tab sis mas nkawd yeej paub lawm hais tias yog tias nkawd qhia rau tus ntxhais ntawd no ces tus ntxhais ntawd yeej tsis kam txiav li na. Ces nkawd thiaj li hais rau cov kws kho mob hauv hais tias, Nej kav tsij xav tshuaj tsaug zog rau, es nej kav tsij muab txiav kiag pov tseg tsuas kom wb tus me nyuam zoo xwb. Ces thaum no cov kws kho mob ntawd thiaj li xav kiag tshuaj tsaug zog rau nws na. Ces txawm muab kiag nws sab tes txiav kiag ntawm lub pob ya tes ntawd pem toj zog no. Ces los mus tau li 2 xuab moos tom qab no xwb ces Ntsuab txawm tsim los mus. Ces nws txawm saib zoj ua li cas tsis pom nws sab tes lawm, lawv twb muab txiav pov tseg thaum twg lawm. Ces nws yeej quaj quaj kawg kiag nkaus li na, xav npau pa tuag kiag tam sim xwb. Tab sis mas tus phauj nkawd yeej ntxias zoo zoo kawg nkaus li. Nkawd yeej hais tias, Me ntxhais, tsis txhob tu siab na. Li cas los me tub npau lais neb twb sib qhaib lawm, thiab kuv ntsia nws yeej hlub koj kawg li. Es qhov no yog wb ua pab kom tau koj txoj sia rov qab xwb, es koj tsis txhob tu siab rau wb ua niam ua txiv nawb mog. Thaum no nkawd txawm ntxim ntxias ces kuj ua rau Ntsuab zoo siab me ntsis tuaj. Ces lawv nyob los tau tsis ntev tom qab no xwb, thaj tsam li ob lub as thiv xwb, ces lawv txawm tawm hauv tsev kho mob hauv rov qab los mus rau puag pem zos pem no lawm. Thaum uas lawv los mus txog ntua xwb ces tus tub npau lais no yeej ncaj qha mus khawm lias nws tus hluas nkauj lawm. Ces nkawd txawm sib qawg quaj ib nyuag pliag zoj ntawd, ces Ntsuab txawm hais rau npau lais hais tias, Tam sim no kuv twb tsis zoo li qub lawm, twb tsis muaj kuv ib sab tes lawm, es koj puas yuav hlub kuv li yav tag los lawm? Thaum no tus tub npau lais no yeej quaj quaj kawg nkaus. Ces nws yeej hais tias txawm yuav tsis muaj ib sab tes lawm los yeej tsis ua li cas li, tsuas yog koj tseem muaj txoj sia los mus nrog kuv nyob xwb, ces kuv yeej pom qab ua neeg nyob lawm. Ces nkawd txawm sib tham ib nyuag pliag ntawd ces tus tub npau lais no kuj rov qab los mus tsev lawm. Txij ntua thaum ntawd los mus tau tsis ntev tom qab no mas, tus tub Npom Lais no yeej tseem niaj hmo mus nrog tus ntxhais no nyob na. Ces nyob los mus tau kiag li ob lub hlis tom qab no xwb, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas twb yuav luag tawm rau xyoo 2000 no lawm na. Ces tus txiv hlob Zam Teev no txawm xav xav, ab, yog tias cia li yuav yuav tus ntxhais uas tsis muaj ib sab tes ntawd coj los mus ua yus tus nyab ntshe yuav pab tsis tau yus thiab yuav pab tsis tau yus tus tub. Nyob li ntawd ob tug hlob los twb yuav poj niam tawm tsev tag lawm. Nyob li ntawd wb ob niag laus twb yuav kav xyeem los mus nrog tus tub ntxawg no nyob xwb. Tab sis mas ho tau ib tug niag nyab zoo li no xwb ntshe pab tsis tau yus thiab pab tsis tau tus tub ua noj ua haus, lub neej yuav txom nyem tsis muaj noj muaj haus. Ces txawm muaj ib hmo na, hmo ntawd ces lawv twb noj hmo tag lawm, lawv twb pib nce chaw pw lawm. Ces tus txiv hlob Zam Teev no txawm hais tias, me tub, koj txhob maj pw es los zaum no kuv nrog koj tham ob peb los tso. Ces thaum no tus tub Npua Lais ntawd txawm los mus zaum nyob rau sab qab cub sab nrad. Ho tus txiv hlob Zam Teev no no ces nws txawm haus yeeb thooj hlij hlub hlij hlub pem qaum cub. Ces nws txawm hais rau nws tus tub hais tias, me tub, tiag tiag ces qhov no kuv yeej tsis xav hais rau koj li, tab sis mas kuv hais rau koj, koj ho ua ib tib zoo xav seb koj ho yuav ua li cas. Kuv yeej paub hais tias twb tau mus qhaib koj tus phauj tus ntxhais ntawd rau koj lawm tiag. Tab sis mas los txog rau lub sij hawm no kuj tsis xav hais tias nws yuav zoo li no thiab. Tus ntxhais ntawd tam sim no nws tsis muaj ib sab tes lawm. Ces yog hais tias koj yuav tau los mus ces tej zaum ntshe yuav los mus pab tsis tau koj dab tsi li lawm na me tub na. Es nyob li ntawd kuv ua txiv xav mas kuv tsis tshua pom zoo koj yuav pes tsawg. Tab sis mas nyob li ntawd koj ua tub xav xwb tiag tiag ces yeej muab nej sib qhaib lawm. Tab sis mas koj muab xav txog ntawm wb ua niam ua txiv thiab wb yug tau koj, wb twb yuav los mus nrog koj nyob nyob rau lub neej yav laus. Es yog koj tau tus nyab no xwb los pab tsis tau koj, peb lub neej txom nyem. Hnub qab nram ntsis los mus peb tsis muaj noj muaj haus lauj me tub lauj. Es yog hais tias koj ho xav li kuv xav thiab no ces koj yeej meem mus tham, yeej meem mus nrhiav hluas nkauj ntag. Yog hais tias nrhiav tau tej tug zoo ces kav tsij yuav kiag coj los mus ua nyab ntag na me tub na. Kuv ua txiv tseem nyob khov kho ntawm no, yog hais tias phauj los ho tsis zoo siab li cas los tsis kawg peb nqa nyiaj coj mus kho xwb. Es tsuav txhob yog tau tus phauj tus ntxhais uas tsis muaj ib sab tes ntawd coj los mus ua koj tus poj niam xwb. Koj sim xav zoo zoo seb ib pob nyiaj xwb, nws yuav tsis txom nyem mus tag ib txhis na. Ho yog hais tias koj tau tus ntxhais ntawd coj los mus ua koj tus poj niam ces nws los pab tsis tau koj dab tsi ces koj lub neej yuav txom nyem mus tag ib tiam neej na me tub na. Ces thaum no tus tub Npos Lais no tsuas nyo nyo haus cia xwb, yeej teb tsis tau nws txiv ib los li. Ces tib pliag zoj ntawd ces nkawd txawm mus pw lawm. Nyob los mus tau li ob peb hnub tom qab no, ces tus tub Npos Lais no txawm rov qab mus pog tim nws tus phauj lawm uas yog tim nws tus hluas nkauj uas lawv qhaib cia tseg tid. Ces nws mus ntsia ntsia ua li cas thaum ntawd mas yog lub sij hawm thaum tsaus ntuj na. Ces nws txawm mus ntsia ntsia ua li cas pom nws tus phauj ua hauj lwm ntau xwb, ho nws tus hluas nkauj ntawd ces tsuas yog nyob zaum rawv ntawm lub tog ntawm ntug cub xwb, thiab nws ua tej yam hauj lwm sib sib xws li yog do npua qhauv, do zaub do mov, xuas ib sab tes ntawd coj los mus do lawm xwb, ua tej yam sib sib thiab hauj lwm tsawg tsawg kawg nkaus li lawm, nyob ntau lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no lawv txawm noj hmo tag ces nkawd txawm nyob nyob ib hmo ntawd los. Nyob rau hmo no ces tus tub Npos Lais no lam mus nrog nws tus hluas nkauj no nyob xwb, tab sis mas hauv nws lub siab ces nws pheej xav nws txiv cov lus tas zog li na. Ces nkawd nyob rau hmo no mas tus tub Npos Lais no yeej tsis hais lus li txhua txhua hmo li lawm, thiab nyob li txhua txhua hmo ntawd mas nkawd yeej nyob lig lig tag kev nkaus na, yeej nyob txog ntua lub caij qaib qua lawm, twb pib sawv los mus ua tshais lawm. Ces tus tub Npos Lais no yeej pab tus ntxhais ntsuab no cub mov cia rau hauv qhov cub tib si, pom kev txoog ces nws mam li los mus tsev lawm xwb. Tab sis mas nyob rau hmo no ces nyob los mus txog ntua li 12 moos xwb, nyob ob tug dub lug yeej tsis hais lus li. Ces nws txawm hais tias, Ab, koj txhob xav li cas, kuv rov qab mus tsev lawm. Zoo nkaus li kuv tsis tshua xis neej thiab kuv me ntsis kiv taub hau, es kuv mus lawm, lwm hmo wb mam li nyob dua na. No ces Ntsuab twb hais tias, Yog hais tias koj tsis tshua xis neej thiab koj me ntsis kiv taub hau no ces Kav liam hmo no koj txhob mus tsev, kuv kho chaw no koj nrog peb pw ib hmos, tag kis kaj ntug koj mam mus. Tam sim no los tsaus ntuj tsaus teb nti thiab koj mus tsam muaj aub tom koj. No ces nws tsuas hais tias, Tsis ua cas mas, tsev nyob ze sab tid xwb es mus ib pliag zoj xwb ces nyaj txog lawm, es koj kav tsij mus pw na. No ces nws cia li los mus tsev lawm na. Ces kaj ntug tag kis hnub tom qab ntawd tus tub Npos Lais no tseem xav xav, ces nws tseem xav hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog li kuv txiv hais lawm. Yog hais tias kuv cia li mus yuav nws coj los mus ua kuv tus poj niam es yog tias nws ua hauj lwm raws li qhov kuv pom no xwb, ces tej zaum ntshe yuav tsis tau noj, hnub qab nram ntsis los yog tias muaj me tub me nyuam lawm thiab yus muaj yus ib yig neej lawm, ntshe yus yuav txom nyem thiab luag tej zej zog yuav saib tsis taus yus. Ces thaum no nws cia li fav siab zuj zus zuj zus lawm na. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces nws cia li tseg ncua txoj kev uas mus nrog tus ntxhais no tham lawm. Tsawg tsawg zaus ces thiaj li mus saib ib nyuag pliag zoj ib nyuag pliag zoj xwb, kom nws tsis txhob paub hais tias yus twb ua ib siab lawm es kom nws txhob tu siab xwb. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces yawg cia li rov qab mus poob kiag yawg cov phooj ywg ces ub, sawv daws ces hmo ntuj ces ploj lawm tag li ntag. Lawv ces mus yos tham hluas nkauj ces yos rau ub rau no, ces lawv txawm mus yos rau ib lub niag zos nyob rau tom ntej zog no na, mus ko taw li 30 nas this kev xwb. Nyob rau lub zos tod ces kuj muaj cov kwv tij Hmoob nyob tsis tshua coob pes tsawg, heev kawg los thaj tsam li 15 mus rau 16 18 neeg xwb. Ces nws txawm mus tham tham tau lawv ib tug ntxhais Hmoob Tsab no na. Tus ntxhais ntawd mas nws leej txiv tuag lawm tshuav leej niam xwb. Ces nws txawm mus tham tham tau ib nyuag ntu ntawd twb tsis tau muaj ib lub hlis no na. Ces nws cia li mus yuav coj kiag tus ntxhais ntawd coj los mus ua poj niam lawm tiag lauj. Ces thaum uas yawg coj los mus txog ntua tsev ntag tab tom pib nrhiav qaib yuav lwm qaib xwb. Ces thaum no ces Ntsuab txawm muaj ib niag phooj ywg viv ncaus na. Ces lawv los kuj txawm nyob ze ze Npos Lais lawv thiab, nyob kiag pem qaum tsev kem ib lub niag vaj tsawb xwb. Ces nws txawm pom lauj, pom tus tub Npos Lais no coj nyab los lawm. Ces nws ntsia mus ntsia los, ab, ua cas ho tsis yog kuv tus phooj ywg ne? Ces nws txawm tiaj lias tuaj mus txog ntua tim Ntsuab lawv tsev na, ua li cas Ntsuab txawm khaws khaws ntxhib txhuv tid. Ces nws thiaj li tuaj mus qhia kiag rau Ntsuab hais tias, Ub, yog ua li cas neb txawm sib sib tso tsis sib tham thaum twg lawm, es Npos Lais txawm siv mus yuav ib tug poj niam los mus tim tsev lawm na? Thaum no ces Ntsuab twb poob siab nthav lawm. Ces nws thiaj li nug ntxiv kiag hais tias, Ua li no koj dag xwb los yog koj hais tiag na? Ces nws tus phooj ywg thiaj li hais tias, Ub, tiag hos, pas tas kuv mus ev dej los mus txog ntua ntawm lawv tog tsev ces kuv pom Npos Lais coj ib tug hluas nkauj txawv txawv xyov nyob qhov twg tuaj li, tsis yog nyob hauv peb lub zos no. Nkawd tab tom yuav lwm qaib tab sis mas kuv twb tuaj ntev loo no lawm ces ntshe tam sim no lawv twb lwm qaib tag lawv twb nkag hauv tsev lawm pob. Thaum no ces Ntsuab lub vaj txhuv txawm poob nthav, cov txhuv ces nchuav tag nrho rau hauv av lawm. Ces nws ua kua muag poob ntws si nkag kiag rau hauv txaj lawm, muab qhov rooj liaj tib si. Ces Ntsuab tus phooj ywg txawm los mus khob qhov rooj los Ntsuab tsis kam qhib li. Ces nws thiaj li tuaj sab nraum no hais tias, Kuv nim xav hais tias ntshe neb twb sib tso lawm no, es nws thiaj li mus yuav poj niam no xwb tab sis mas qhov tseeb tsis yog los? Ua li cas txiv neej yuav siab phem siab lim hiam tag npaum li? Txhob tu siab os mog, hluas nraug muaj coob muaj ntau mam li nrhiav dua, es kuv rov qab mus tsev lawm. Ces nws tus phooj ywg ntawd rov qab los mus tim tsev lawm na. Ces nyob rau hmo ntawd mas tus phauj nkawd twb tsis nyob tsev lawm na, nkawd twb mus pw puag tom teb xa nas lawm. Ces kaj ntug tag kis twb yog hnub thib ob lawm ces nkawd twb ua teb ib hnub tsaus ntuj ces nkawd mam li los txog tsev. Ces thaum nkawd los mus txog mas qhov cub tuag nti xwb. Ces tus phauj uas yog nws niam thiaj li nkag kiag rau tom txaj ces nws tseem mus tsa tsa ces nws txawm hais tias, Me ntxhais, koj mob qhov twg os? Ua li cas twb tsaus ntuj lawm koj tsis los mus pub qaib pub npua thiab rauv taws ua hmo tos wb? No ces nws tsuas hais tias muaj ntsis kiv taub hau thiab tsis tshua xav sawv xwb. No ces leej niam mam li sawv los mus ua hmo noj. Thaum ua tau hmo siav los tus ntxhais yeej tsis kam sawv los mus noj hmo li. Ces lawv txawm pw ib hmos tag kis 3 moos lawm ntag, qaib ces quav thawj tsig. Tas kiag lub caij uas tus ntxhais ntawd niaj tag kis sawv los mus cub mov ua tshais noj lawm. Ces tus ntxhais Ntsuab no txawm sawv los mus rauv taws ces los mus cub tau ib lauj kaub mov cia. Ces nws txawm nce ntawm lawv lub qaum zos ntawd, thaum ntawd mas tseem tsaus ntuj no na. Ces nws txawm nce kiag ntawm lawv lub qaum zos ntawd mus rau pem saum lawv lub tshav nyuj ntag no na. Ces nws txawm mus fee zog rau sab tod muaj ib koog niag xyoob thiab ib co niag hav tsawb thiab. Ces txawm muaj ob peb daim niag phiaj zeb tiaj tsawv nyob rau tod thiab ces tus ntxhais ntsuab no cia li mus noj tshuaj tuag nyob rau tom daim phiaj zeb tod na. Ces twb kaj ntug lawm, qaib npua ces quaj zom zaws xwb. Ces niam thiab txiv mam li sawv los mus, thaum ntawd ces twb pom pom kev heev lawm lauj. Ces sawv los mus txog ua li cas qhov cub tuag nti lawm, tsis muaj neeg tsij taws li thiab, lauj kaub mov ces yeej siav lawm ntag, tab sis mas ua cas tsis muaj neeg tsaws li. Ces thaum no mam li nrhiav thiab mam li hu hu ua li cas tsis hnov teb qhov twg tuaj li ne. Ces nkawd kuj tseem xav hais tias npab tus ntxhais no mus dab tsi lawm ne. Ces nkawd txawm kav liam thiab. Ces nws niam thiaj li tsuav tsuag tsuag zaub npua coj mus pub npua thiab dav pob kws pub qaib. Ho nws txiv ces sawv tsees los xwb ces nws txiv twb mus kho cov niag laj kab ncig tsev lawm no na. Ces twb nyob ib hnub, hnub ntawd ces twb tav su lawm, tab sis mas ua cas tsis pom tus ntxhais los li thiab. Los mus txog rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj zus los ua cas tsis pom tus ntxhais los li lauj. Lub sij hawm no ces niam thiab txiv mam li pib txhawj na. Ces mam li mus nug ib ncig tsev ze ib cheeb tsam ncig lawv tej vaj tej tsev ntawd los tus twg los tus hais tias tsis pom li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd lawv tsis pom qab nrhiav qhov twg li lawm. Ces kaj ntug tag kis hnub tom qab ntawd ces twb yog tag kis thib peb uas lawv yuav hu npaum lais tus nkauj nyab tshiab plig lawm. Ces tus dab laug ntawd txawm tso ib tug me nyuam yaus me me aiv tsawv mus hu nkawd tus phauj no. Ces tus me nyuam yaus ntawd tuaj txog ntua ces thiaj li hais tias, Phauj, es aiv npaum lais yuav poj niam los lawm es hnub no hu plig, es kom neb mus nrog lawv ua plig no. Tus tub no txawm tuaj hais li no ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Ces nyob li tus phauj no ces thaum uas nws hnov li no ces nws kuj cav zoo siab tsawv thiab ntag no lauj. Nws kuj tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog tus tub npaum lais ntawd tuaj coj nws tus ntxhais coj mus yuav ua poj niam lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd txawm muab kev sim tuaj mus ntag lauj. Tuaj mus txog ntua tim tus dab laug no ntsia zoj, Ub, tus me tub npaum lais ntawd tus poj niam tsis yog kuv tus me ntxhais ub. Ces thaum no tus dab laug los nws yeej paub paub nws plaub mob kawg li thiab. Ces nws thiaj li rub kiag nws tus yawm yij thiab nws tus muam mus kiag rau tom tog tsev, thiaj li hais kiag hais tias, Yawm yij lauj thiab me muam lauj, thov neb zam lub txim pub thiab, kuv niag tub no ces niag tsis tsim txiaj na. Xyov nws nrog nws cov niag phooj ywg mus tham hluas nkauj rooj teb twg ces tos nco xwb ces twb coj tus niag ntxhais ntawd los txog tom tog tsev ces kuv twb cem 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 hais tias kom xa rov qab no. Ces thaum ntawd ces nws twb xa rov qab no, yawm yij os. Tab sis mas nws mus txog ces ua niam thiab txiv paub ces niam thiab txiv tsis lav li lawm lauj. Ces yuav rho qws raws xwb ntag, yog hais tias txawm tsis yuav tus ntxhais ntawd thiab ces tsis tau li ntag no nawb. Ces ua tsis tau tes li cas lawm, lawv hais tias ib dag los yog peb neeg, ob dag los yog peb neeg lawm. Thiab kuv niag tub liam no na, nws txawm siv hais tias nws mus deev lawv tus ntxhais ntawd mas twb muaj nws tus me nyuam lawm, twb muaj tus me nyuam nyob rau hauv plab ob hlis lawm. Mas kuv thiaj ua tsis tau li cas thiaj tau lees li no lawm na. Ces hais rau koj yawm yij seb tam sim no seb koj hais li cas lawm xwb. Tab sis mas qhov twg tsov tom laus dos pliaj no lub tswv yim nkaus xwb. Ces thaum uas tus dab laug no hais kiag li no tag nrho xwb ces tus yawm yij kuj hais tias siab ntev thiab no na. Yog hais tias siab luv thiab mas xyov nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas xyov yuav zoo li cas li lauj. Ces nws tsuas hais kiag hais tias, Ua no mas dab laug, dab tsi kuv tsis tau nrog koj tham kiag na, tab sis mas kuv tus ntxhais ploj tau ob hnub tseem no lawm. Ces hnub twg kuv nrhiav tau kuv tus ntxhais tso, kuv mam li nrog koj tham na. Hais li no tag nrho xwb ces tus yawm yij thiab nrog rau tus muam nkawd rov qab ncaj qha rau tim tsev lawm. Ces nkawd rov qab mus nrhiav tus ntxhais npaum qub thiab lauj. Ces nyob rau hnub ntawd thaum yav tav su ntawd mus rau yav tsaus ntuj uas hnub tig hlo ntawd, ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua Tooj Kaim no. Tus yawg Tooj Kaim no no ces nws cov nyuj ces txawm ploj ob tug lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tab tom yog lub caij sov sov na, ces tej tsiaj tej txhu tseem muaj muaj mob kawg kiag nkaus li. Tej dav tej uab lag tej mas ya quaj qig qig qag qag puag saum tej ceg ntoo qhuav xwb, tos noj nqaij lwj xwb. Ces yawg txawm mus nrhiav nrhiav nyuj txog ntua rau nraum lub tshav nyuj nraud. Yawg txawm mus zaum so nyob rau pem tsob niag qaum xyoob. Yawg txawm mloog mloog ua li cas hnov mos ntsuab mas ya li lem li lem qhov twg tuaj ne. Ces ua cas yawg nyob kiag tib pliag zog ntev thaj tsam li 10 nas this xwb ntag no na. Ces ua cas cua ntaus kiag nram kwj ha tuaj ntsawj kiag tau ib pas ntxhiab tsw lwj ntxiag tuaj mus mas tsw iab nqhoob xa ua yawg ntuav txawm txuas lauj. Mas tus ntxhiab neeg lwj no mas nws tus ntxhiab tsw tau phem tshaj tej tsiaj tuag tej ntxhiab na. Ces thaum no ces yawg kuj tseem xav hais tias npab, kuv niag me nyuam xyuas nyuj ntawd es ploj tau ob hnub peb hnub no es tsw lwj ntxiag ntawd ntshe yog kuv niag xyuas nyuj tuag ntawd ntag pob. No ces yawg txawm sawv tsees mus xyuas seb yog dab tsi ntag. No ces yawg txawm mus txog ntua ntawm tus qaum xyoob ntawd ze rawv lawm ntag no na. Deb heev kawg los thaj tsam li tsib rau daj lawm xwb. Ces txawm ntxhov ntxhov thiab thaum ntawd ces yawg nqa ib rab niag txuas thiab. Ces yawg txawm muab rab niag kaus txuas ntawd tib txiav cov niag khaub uas khaum khaum kev ntawd. Ces yawg tib txiav xwb ua li cas hnov cov mos ntsuab mas ya li loo li loo rau qhov txhia chaw na. Tib txiav ib thib, ces hnov cov mos ntsuab mas ya ib ntshuas ib ntshuas ntag. Ces yawg txawm tho tho mus tshwm plaws ntsia zoj ntuj, pw tib tug mas tsam ntog tom daim niag phiaj zeb tod tiag lauj. Tib tug mas ntsia lub ntsej muag mas ntsuab xiab xiav xiab dub nciab doog ntshav nkaws xwb lauj. Ces lub sij hawm thaum yawg pom dheev zoo li no ces yawg muab yawg rab txuas ua ntia tseg ces muab ke si dhia los mus txog ntua rau puag nram zos no. Ces yawg txawm los mus tham qhia rau lawv hais tias, Ub, nej tus ntxhais uas nej nrhiav nrhiav ntawd mas tej zaum ntshe yog tus tuag nyob rau pem lawm lauj. Nyob rau hnub no kuv mus saib nyuj ces kuv mus txog ntua rau pem dawm xyoob pem ces nrhiav nyuj ib hnub sab sab tsis muaj dej haus ces kuv txawm los mus zaum so na has. Ua li cas tsw tsw lwj thiab hnov mos ntsuab ya ya. Ces kuv tseem xav hais tias kuv niag maum xyuas nyuj es ploj tau ob peb hnub no ntshe yog niag tsw tsw lwj nrad yog kuv niag maum xyuas nyuj ntag. Ces kuv txawm mus xyuas na has ua cas luaj luaj mus txog ntua tshwm plaws ntuj, tib tug niag tuag mas pw tib tug tsam ntog nram daim niag phiaj zeb nram qhov niag uas nej keev mus zaum nkaum ntxoo nrad ntag lauj. No ces lawv mam li txhij kiag ob peb tug hluas thiab nrog rau ib co txiv neej yawg laus khov kho, thiab nrog rau nws niam nws txiv, lawv sawv daws tseem muab ke si tuaj mus txog ntua ntsia zoj, yog nkawd tus me ntxhais tiag sav. Ces tus leej niam pom dheev xwb ces tus leej niam txawm quaj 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 tshuav tsaus muag xwb. Ces nws txiv ntawd thiaj li hais tias, Ua li no na, nej sawv daws tsis txhob rawm maj kov kiag li ntag. Kuv yuav mus hu tus me dab laug thiab tus me tub npua lais no tuaj mus saib kuv tus me ntxhais tso. Ces yam yuav txaus ua li cas no ces kuv mam li kom nkawd ua rau peb saib na. Peb ces tos saib xwb ntag os. Tus yawm yij no yog ib tug neeg uas siab ntev thiab tab sis mas nws yog ib tug neeg ntse kawg nkaus na. Ces nws thiaj li ya loo los mus hais kiag nws tus me dab laug thiab tus me tub npua lais no. Thaum no mas yeej tsis tau ua tshoob rau tus tub npua lais no thiab nws tus me nkauj nyab tshiab na. Ces los mus txog ntua ces tus yawm yij hais zoo zoo xwb hais tias, Dab laug na, tam sim no ces kuv tus me ntxhais zoo li no li no lawm nyob rau qhov no na. Ces kuv los no ces los coj neb mus saib ntag, ces saib nej yuav ua li cas lawm xwb na. Ces nkawd txawm nrog kiag tus yawm yij tuaj mus txog ntua pem tshav nyuj ntsia zoj, ub, tib tug me tsam ntog tib tug lwj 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 nyob rau lub caij ntawd ces yog lub caij sov sov kawg kiag nkaus thiab lauj. Ces twb tuag tau peb hnub tseem kiag rau hnub no lawm. Ces tib tug lwj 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 nyob rau hauv daim phiaj zeb hauv ces cov niag kua lwj ces twb ntws ua ib txoj niag kab dub nciab rau pob nram taw zeb lawm. Ces thaum ua tuaj txog ntua ces tus yawm yij mam li hais kiag hais tias, Tam sim no ces yog tim koj na, kuv tus me ntxhais no thiaj zoo li no lawm. Nyob rau peb hnub nram ntej ub, koj nim tuaj thov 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 pe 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 kuv, tuaj qhaib kiag tau kuv tus ntxhais no rau koj tus tub. Tab sis mas los txog rau lub sij hawm no, koj tus tub ho mus yuav poj niam lawm ho tsis yuav kuv tus me ntxhais. Nws thiaj li tau chim siab, nws thiaj tuaj tuag zoo li no lawm. Ces tam sim no kuv tsis hais dab tsi li, ciaj los yog neb neeg, tuag los yog neb dab na. Ces tam sim no tuag lawm ces kav tsij coj mus pam lawm nram neb tsev xwb ntag. Yog tias neb tseem ua tsis tau, coj tsis tau kuv tus me ntxhais no coj mus pam nyob rau nram neb tsev thiab ces kuv tsis zoo siab rau koj na dab laug na. Ces thaum no tus dab laug ntsia zoj tus yawm yij hais hnyav thiab siv kam mwam nkaus xwb lauj. Ces tus txiv hlob Zam Teev no thiaj li txhos caug ntua thov ntag, thiaj li hais tias, Yawm yij lauj, kuv yeej tau ua txhaum lawm tiag, kuv pom kuv txoj kev txhaum kawg. Tab sis mas tuag tsis tuag los tuag tau niag lwj tsum zoo li no lawm. Ces koj yuav kom kuv ua tau li koj siab xav ces kuv yuav ua tsis tau lawm na yawm yij na. Tab sis mas kuv mam li tuaj yeem kho neb ua niam ua txiv lub ntsej lub muag thiab kuv mam li tuaj yeem them tus nqi taub hau ntawm neb tus me ntxhais rov qab rau neb na. Ces tus yawm yij ntawd cov kwv tij saib zoj tus dab laug no nws thov heev dhau lawm, thiab tsis tas li ntawd nws twb lees tag nrho txhua tsav txhua yam lawm. Ces lawv mam li hais rau tus yawm yij no hais tias ua li no na, tam sim no dab laug los kuj lees tag nrho txhua tsav txhua yam lawm thiab, ces nws kuj yog txoj cai lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd tuag tsis tuag los twb tuag lwj tsum zoo li no lawm, ces tsis zoo coj mus tsev lawm na. Ces peb muab khawb qhov faus nyob rau ntawm no tso, muaj dab tsi mus nram tsev mam li sib tham sib sab laj na. Ces lawv txawm mus khawb tsuag tsuag tau lub niag qhov loj tsawv nyob rau tom lub niag ntug pob zeb tod, ces lawv txawm txiav pas los mus dig tus ntxhais no coj mus faus nyob rau tod lawm na. Ces thaum uas lawv rov qab los mus txog nram tsev no, tus niam mam li mus quaj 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 nyiav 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 txog tom tus ntxhais lub txaj. Ces mam mus tshawb tshawb ntawm daim pas ces pom tus ntxhais sau tau ib tsab ntawv hais tias, yog hais tias nws mus es nws tsis tuag los tseg na, yog hais tias nws tau tuag thiab tag lub neej txoj sia lawm no ces txwv tu nrho tsis pub muab nws tso plig li ntag. Yuav tsum tos kom txog thaum uas nws los mus tos tau npua lais tso, mam li muab nws tso plig. Yog hais tias leej twg tseem muab nws tso plig ua ntej thiab ntag ces nws yuav los cab tus ntawd ua thawj thawj tug ntag no na. Ces thaum leej niam pom tsab ntawv no tag ces puv ib tsug 13 hnub los yeej tsis muaj leej twg kam muab nws tso plig li lauj. Ces tom qab no los mus ces lawv txawm tau sib hais txog ntawm rooj plaub no. Ces lawv txawm tau sib hais hnyav kawg thiab lawv ua nyuaj kawg li na, ua rau tej yawm yij dab laug thiab tej nkauj tej muam sib tu siab tag. Ces hais txog qhov kawg ces tus txiv hlob Zam Teev no thiaj li tau them tag nrho yog 10 choj rau tus yawm yij thiab tus muam nkawd na. Ces nyob los mus tau tsis ntev kiag xwb no na, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas twb tseem tsis tau ua tus tub Npom Lais no rooj tshoob li. Vim hais tias nyob rau xyoo ntawd muab cov nyiaj coj mus them tag rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd lawm. Ces lawv cia li tso neeg mus thov tog niam txiv tom ub, thov kom lawv cia li ncua tshoob ncua kos xwb. Ces thaum no lawv kuj ncua raws li siab xav thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no ces ntsuab los mus nrhiav nrhiav kawg nkaus li na. Nyob rau thawj thawj hmo uas thaum ntsuab yuav los mus nrhiav ntawd mas, nws twb los mus ua npau suav rau nws niam hais tias, niam thiab txiv ua neb tsaug na, ua neb ua raws li kuv cov ntawv uas kuv tau sau cia. Ces zaum no kuv yuav rov qab los mus tos kom tau Npom Lais nrog kuv mus tso. Ces thawj thawj hmo no ces nws twb los mus ua npau suav li no rau nws niam lawm na. Ces nyob kiag rau hmo tom qab xwb ntag, lawv tab tom noj hmo tag nrho pib nce chaw pw zom zaws. Ces lawv nyuam qhuav pw tib pliag zoj xwb no na, dab ntub ces tab tom looj hlias looj hlias ntag. Ces ua cas hnov aub tom tom kawg nkaus li na, tom ntsia ntsoov rau puag pem lawv qaum zos txoj kev mus rau puag pem lawv tshav nyuj lawm ntag. Tom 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 puag pem los mus ces los mus ze zus ze zus ces tom los txog ntua rau hauv plawv zos ces txawm ntsiag to lawm. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces nkawd txawm hnov los mus qhib qhov rooj ntag no na. Qhib kiag qhov rooj nkag los hauv tsev lawm ntag. Ces nws txawm los mus muab cov niag tua taws ntawd tsoo tsoo zoo nkaus li nws yuav rauv taws thiab. Tib pliag zoj ntawd ces zoo nkaus li hnov mus do do npua qhauv ntag, thiab ntxuav ntxuav lauj kaub tais diav ntag na. Ces twb los ua li ntawd tau peb plaub hmo lawm. Ces nws pheej los ua li ntawd tas li ces muaj ib hmo, hmo ntawd ces yog hmo thib tsib lawm. Ces nws rov qab los ua li qub ntag, rov qab los mus phov lauj kaub tais diav ntxuav twj ntxuav tais mas kheeb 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 ho cuag zoo nkaus li miv tshawb roj noj xwb. Ces nyob rau hmo ntawd tus leej txiv thiaj li hais tias, me ntxhais, yog hais tias koj tshaib koj nqhis no ces los ua dab ntub npau suav rau wb xwb na. Thiab yog hais tias koj los mus tshawb noj tshawb haus tom vaj tom tsev no ces koj los mus tshawb zoo zoo xwb, tsis txhob los mus phov zoo li ko na, txaj muag rau teb rau chaw na. Ho yog hais tias koj yuav los mus nrhiav Npom Lais no ces mus lawm puag tim dab laug lawv tsev na, Npom Lais nyob tid na. No ces txawm ntsiag to lawm na nyob rau hmo no. Ces dhau kiag hmo ntawd los mus ces txawm ntsiag to lawm na. Nyob rau tom tus yawm yij thiab tus muam no tsev ces ntsiag to lawm. Ces kiag hmo tom qab ntawd ces los mus nrhiav Npom Lais rau tim dab laug lawv tsev ntag lauj. Nyob rau thaum no ces nyob rau hmo thib rau ntawd nyob rau tim Npom Lais lawv tsev no na, ces lawv tab tom nyuam qhuav noj hmo tag nrho pib nce chaw pw zom zaws ntawd. Ces Npom Lais thiab Npom Lais tus poj niam nkawd txawm pw kiag tib pliag zoj xwb ua li cas aub tom tom tas zog ncig rawv lawv lub tsev ntawd. Ces nkawd txawm pw los mus txog ntua thaum ib tag hmo yav thaj tsam li 12 moos ze mus rau yav 1 moos no ntag lauj. Ces lub sij hawm no Npaum Lais tab tom dim zis ces nws txawm tsim los mus. Ces nws txawm xuas zog nws lub teeb yuav tawm mus tso zis nyob rau nraum zoov no. Ua li cas nws txawm xuas xuas tau ib tug pw ntawm nws ib sab tab sis mas nyob rau sab tod lawm na. Ua li cas yawg txawm xuas tau tib tug mas loj tsis loj ho, tib tug tsam ntog ib ce ces noo zaws txias zias xwb. Yawg xuas kiag yawg xav tias yog yawg poj niam no xuas kiag mus rau nram tej khaub ncaws, tsis yog lawm lauj. Xuas tau tib ce khaub ncaws mas cuag li leej twg muab roj coj los pleev los yog tib ce me nplaum ntxias xwb lauj. Ces thaum no yawg xav zoj ub tsis khw lawm pob. Yawg tig hlo zuag zog rau sab tod ua cas yawg tus me poj niam mas pw tib tug me qaj qaug nyog sov so nyob rau sab tod. Ces kiag lub sij hawm thaum uas yawg tig hlo mus rau yawg tus poj niam sab tod ntag no lauj, ces yawg txawm sim hnov kiag leej twg cev kiag tib sab tes mas txias zias rau tes mas ntev li ntev, tib sab txias zias los mus tuav nkaus yawg sab ntag. Ces thaum ntawd ces yawg hnov kiag hais tias leej twg los tuav yawg sab tes lawm tib sab me txias zias ntag ces yawg mas qw tib suab nrov tsis nrov li lauj. Ces yawg tus poj niam hnov dheev thiab yawg niam yawg txiv hnov dheev ces nkawd thiaj li qw tawg ntho hais tias ua li cas na? Ces yawg thiaj li tias niam thiab txiv lauj, tsuag tsuag pab lauj, neb tsis los pab ces ib niag dab tuag los xyov yog dab tsi los mus nrog nyab wb pw hauv txaj no lawm lauj. No ces hlob Zam Teev nkawd mam li nqa kiag teeb nyem los mus ces txog ntua kab kiag qhov txhia chaw du lug yeej tsis pom dab tsi li. Ces niam thiab txiv thiaj li nthe nqho hais tias dab nyob qhov twg na? Ua cas yuav mus dag tag npaum li, tsis yog koj npau suav phem xwb pom los yog ua li cas? No ces yawg ces ntshai li ntshai xwb ib ce ces tuag tag li. Ces thaum no yawg mas txiv neej yawg tab sis mas khawm rawv yawg tus poj niam xwb lauj. Ces yawg tso taw tes hais tias pw ntawd pw ntawd no xwb ces niam thiab txiv mam li kab hlo teeb rau ntawm lub txaj npoo txaj ntawd, nrog ob taw ntshav mas ntseeg kaws loj nkaus taub teg xoo no nawb. Ob thooj ntshav ntawd mas dub nciab xwb ntseeg kaws, tseem ncho ncho pa no ntag nawb, tsw nyoos ntxiag xwb. Ces thaum no niam thiab txiv paub kiag lawm hais tias no ces yuav tsum yog tus me ntxhais ntsuab ntawd ua dab rov qab los mus nrhiav xwb ntag. Ces nkawd thiaj li nthe nqho hais tias me ntxhais, koj tuag ua dab lawm ces tuag mus ncaj mus ncees nawb. Thaum nyob saum neej no cas koj tsis nyob, peb tsis tau muab tshuaj pov koj qhov ncauj nawb. Koj tsuas nrog koj mus noj tshuaj koj, koj tuag koj no ces tam sim no koj los mus ua vij ua sw li no rau peb, peb tsis txaus siab rau koj niam koj txiv ntag lauj. Kiag lub sij hawm thaum yawg nyuam qhuav nthe lub suab xaus nkaus xwb ua cas nti quaj ncaug nrov phib nraum zoov tuaj ntag nawb. Thiab tsis tas li ntawd hnov kiag tib lub pob zeb loj nkaus nrig nrov poog saum qaum tsev thiab. Tuaj ib nthwv cua mas tsw lwj ntxiag tsw nyoos ntxiag sab nraum sab qaum tsev sab nraud tuaj xwb lauj. Ces thaum no hlob Zam Teev thiaj li hais tias me tub na, tam sim no ces tsis tau lawm, peb yuav pw hauv no tsis tau lawm na. Ces peb cia li tawm qhov rooj tag mus pw pem hlob lawv ib hmo tag kis muaj dab tsi mam li sib sab laj nawb. No ces lawv cia li tawm plaws qhov rooj tag ces aub ces tom tsauj zis xwb lauj. Ces lawv mus txog ntua pem lawv tus hlob ces lawv tus hlob mas lub npe hu ua Ntxoov Xwm no. Ces lawv nkag kiag txog ntua hauv tsev xwb ntsia zoj tus twg los tus ntsej muag tuag tag ib ce ces tshee laim dais xwb. Ces tus hlob Ntxoov Xwm no thiaj li nug hais tias yog ua li cas rau nej ne yuav ua tib co ntsej muag zoo li nej na? No ces lawv mam li qhia tsuag tsuag hais tias ub hlob lauj, pas tas ces muaj tej teeb meem no tshwm sim li no li no li no na. No ces hais kiag li no tag nrho xwb ces ua cas av nrov zuag saum qaum tsev tuaj thiab ntag lauj. Ces thaum no tus hlob Ntxoov Xwm no thiaj li nthe kiag hais tias me ntxhais, yog hais tias tsis yog koj los tseg, yog hais tias yog koj no ces koj kav tsij mus ncaj mus ncees nawb. Tsis txhob rov qab los mus ua vij ua sw zoo li no lawm, koj puas paub hais tias koj txawm mus lawm los tshuav koj niam koj txiv koj neej koj nus nyob rau tom qab lawv txaj qhov muag rau lub teb lub chaw na. No ces tus hlob Ntxoov Xwm no nthe kiag ob peb suab li no xwb ces txawm ntsiag to lawm. Ces kiag tib pliag zoj ntev kiag thaj tsam li 30 nas this xwb ntag no na. Ces ua li cas txawm hnov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij zoo nkaus li ib tug tib neeg tu tu siab sab phab ntsa sab nraud tuaj ntag. Tab sis tus hlob Ntxoov Xwm no hais tias nej tsis yeem hais lus kiag na. Tam sim no kuv twb ua khawv koob muab nej zais tag lawm, ces nws yeej tsum los nrhiav ntag tab sis mas nws los nrhiav tsis tau nej lawm lauj. Ces nyob rau hmo no lawv txawm pua lev rau ntawm tag ntawd lawv pw ib hmos kaj ntug plaws, ces kuj tsis hnov dab tsi lawm thiab. Tab sis mas kaj ntug tag kis nyob rau hnub ntawd ces ub, lawv los mus txog ntua nram tsev no mas tus ntxhais no twb los mus muab tej lauj kaub tais diav w mas puv vaj puv tsev nkaus ho, muab tej chaw pw mas ntxeev ua nrig ua nphau rau qhov txhia chaw lauj, ntxhov quas niaj lawm xwb. Ces lawv los mus txog ntua lawv mam li los mus khaws tej lauj kaub tais diav los mus tu vaj tu tsev, tu ib hnub tseem nkaus. Ces ib chim zoj tsaus ntuj kiag xwb lawv ua hmo noj tag nrho na, ces aub twb rov qab tom tom kawg nkaus li lawm. Ces noj hmo tag nrho xwb ces nws txiv twb tuaj rau pem hlob Ntxoov Xwm lawv hais tias, Ub hlob, zoo li hmo no aub tom tom kawg nkaus li, es me nyuam hais tias me nyuam tsis taug luag li thiab. Tsaus ntuj zus ces ntsia ces zoo nkaus li yuav pom li lawm. Ces seb hmo no rov qab tuaj pw pem koj no los hlob lauj. No ces hlob txawm hais tias, Tsis ua li cas lawm. Nag hmo nej tuaj no kuv twb ua khawv koob thaiv nej ntim nej tag lawm, muab nej zais cia lawm. Neej nyob rau neej sab, dab nyob rau dab sab lawm, tsis ntshai lawm, koj tsij pw nram tsev tso siab lug lawm. Tab sis mas nws yeej tsum los nrhiav ntag na. Nws los mus phov lauj kaub tais diav ua li cas los kav liam nej tsis txhob quav ntsej li na. No ces nyob rau hmo ntawd lawv rov qab los mus pw nram tsev ntag lauj. Ces lawv txawm pw pw txog ntua ib tag hmo lawm ntag. Txog kiag lub sij hawm thaum 12 moos ze mus rau yav 1 moos ntawd, tib lub sij hawm qub nyob rau thawj thawj hmo na. Ces ua cas pw pw tib pliag zoj ntawd, ces txawm sim hnov los mus phov lauj kaub tais diav lawm ntag no na. Nyob rau thaum ntej mas nws los mus phov ces nws maj mam phov xwb, maj mam los mus tshem lauj kaub tais diav, phob vaj paub hais tias dab tsi los mus kov cov lauj kaub tais diav xwb. Tab sis mas ib pliag zoj ces phov loj zus loj zus ntag na. Ces Npom Lais txawm xav hais tias, Npab, miv los mus tshawb roj noj pob, thaum no mas lawv yeej yug miv thiab os. Ces yawg txawm nthe miv ob suab ntag. Ces thaum yawg nthe xaus nkaus no na, ces ua cas ntsiag to lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no tus hluas nkauj dab tuag no nws paub kiag lawm hais tias lawv tseem nyob rau hauv lub tsev no. Ces nyob li cov khawv koob no no mas, yog nws los phov li ntawd es koj pheej nthe nws ces cuag li nws twb los hu es koj twb teb nws lawm ntag no na. Ces nws yuav thaiv tsis tau thiab ntis tsis tau lawm. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces tus hluas nkauj dab tuag no txawm los mus ua rau tus tub Npom Lais no tsaug tsaug zog thiab nkees nkees tag kev nkaus lawm. Ces tus hluas nkauj dab tuag no twb los mus muab Npom Lais tus poj niam tsaws coj los mus pw hauv av lawm na, pw rau hauv qab txag lawm. Ces nws txawm los mus pw kiag rau ntawm Npom Lais tus poj niam ntawm qhov chaw ntag na. Los pw tib tug nplaum ntxias ho loj tsis loj tsam rhib ntawd lauj, tab sis thaum no ces nws twb los mus muab Npom Lais mooj ces Npom Lais twb tsis hnov li lawm na. Ces nyob rau hmo no ces tus hluas nkauj dab tuag no twb los mus cab tau Npom Lais lawm na. Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd Npom Lais tus poj niam sawv los txog ntsia zoj ua li cas nws pw hauv av xwb. Ces nws kuj tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog nws nti nti es nws poob qab txag xwb los yog ua li cas. Ces nws sawv tsees saib kiag rau saum txaj ua li cas pom kiag ob thooj ntshav tuag mas tsw lwj ntxiag nyob rau saum nws qhov chaw pw ntag na. Ho nws tseem ntsia kiag rau nws tus txiv uas yog Npom Lais ces tshee noj tshee hnav ho qhov muag ces ntxeev dawb lias lawm xwb tiag lauj. Ces nws thiaj li qw tawg ntho ces niam thiab txiv thiaj li sawv tsees tom txaj los mus txog ntua ntag. Ces lawv saib zoj ob thooj ntshav tuag mas tsw lwj ntxiag tsw nyoos ntxiag ntawm Npom Lais ib sab ntag. Ho Npom Lais ces cia li ua tib tug niag zoo li ntawd lawm lauj. Ces lawv thiaj li hu kiag txiv neeb tuaj mus ua neeb saib ntag. Txiv neeb nce hlo thaj ua neeb tib pliag zoj thaj tsam li ib ob xuab moos nqis plhuav neeb los mus txog ntua ces los mus qhia kiag hais tias, Neb tus tub no mas tus me ntxhais no los mus tos tau lawm tiag na, mas nws tsis kam tso los li lawm lauj. Kuv yeej hais kawg kev thiab yeej siv kawg txuj lawm, kuv tsis yeej nws thiab nws tsis kam tso los li ces ntshe kuv yuav pab tsis tau nej lawm es nej tsis txhob tu siab lauj. Tseem tshuav cov coob thiab cov uas txawj tshaj kuv, nej ho sim mus tos lawv tuaj mus ua thiab seb ho pab puas tau nej tus tub no lawm xwb lauj. Ces nyob rau lub sij hawm no niam thiab txiv txhawj kawg nkaus nrog rau nws tus me poj niam. Ces nyob li txhua txhua hnub ces lawv yeej nrhiav neeb nrhiav yaig hu neeb hu yaig tuaj mus ua nyob rau txhua txhua hnub li ntag. Nyob rau ib hnub no mas muaj tej hnub mas cav ua txog ob thaj peb thaj neeb, los cov txiv neeb ntawd ces yeej hais tib yam nkaus xwb. Ces txawm muaj ib tug pog los laus no na, tus pog ntawd mas twb laus lawm lauj, hnub nyoog ces tej zaum twb 80 tawm xyoo lawm. Ces nws txawm hais tias, Ab me tub, thaum ub mas peb nyob lub qub zog, peb lub qub zog mas nyob rau pog tim Tsua Tho na, uas yog nyob rau sab qab tsua dawb ntsia ntsoov tuaj. Mas nyob rau tid mas nyob rau ncua sij hawm thaum kuv tseem hluas, kuv paub mas muaj ib tug me nyuam tub nyob rau peb lub zos ntawd mas txawj txawj ua neeb kawg nkaus li. Nws yeej txawj ua neeb puag thaum nws tseem me me tuaj mus lawm na. Mas niaj hnub tam sim no kuv nyuam qhuav laus li no xwb mas tej zaum nws tseem hluas zog kuv lawm. Es nej sim tso neeg mus raws seb puas laib tus txiv neeb Vam Yias no tuaj mus ua ib thaj neeb saib tus me tub no seb nws puas yuav zoo xwb lauj. Ces lawv txawm tso kiag ob tug hluas khov kho tuaj mus raws tus txiv neeb Vam Yias no na. Ces tuaj ntawm lub zos Pas Dej Ntsuab ntawd tuaj mus rau lub zos Tsua Tho mas deb kawg na. Ces nkawd tuaj tau li ob hnub yuav luag peb hnub, ces nkawd txawm mus raws tau tus txiv neeb Vam Yias no tuaj mus txog ntua. Ces txawm teeb kiag thaj ua neeb na, ua neeb ib hnub. Nyob rau hnub no mas tus txiv neeb Vam Yias no nws ua neeb ntev kawg nkaus, vim hais tias tus ntxhais hluas nkauj dab tuag no twb cab tus tub Npom Lais no mus tau deb kawg nkaus lawm. Ces nws mus caum xwb ces nws mus caum ib hnub kev nkaus na. Ces thaum uas nws nqis kiag neeb mas tib tug me txog siav qhi xwb. Ces nws thiaj li los mus piav tham qhia rau cov niam cov txiv hais tias, Ub, nej tus me tub no mas yog tus hluas nkauj dab tuag no los mus tos tau lawm tiag tiag li na. Mas nws los mus tos tau phem kawg nkaus, kuv kuj tsis paub hais tias thaum uas nej ua neej nyob nej tau ua txhaum li cas rau nws lawm. Es nws los mus tos ces nws muab kiag nws txoj hlab se liab ntawm duav coj los mus khi kiag nej tus me tub no lub caj dab xwb ntag. Cab zoo nkaus li cab nyuj cab nees lawm xwb. Txaus tu siab kawg nkaus li na. Nyob rau hauv nruab dab hauv, nej tus me tub no raug txoj kev tsim txom kawg nkaus. Kuv hlub nws kawg nkaus li na, tab sis mas kuv twb ua kawg kev lawm, kawg tswv yim kawg txuj lawm, kuv coj tsis tau. Ces muab hais lo lus tu siab, neb tus me tub no tej zaum ntshe yuav tsis zoo lawm na. Ces ub, tus txiv neeb Vam Yias no hais li no tag nrho xwb, ces niam thiab txiv tsuas quaj quaj cia xwb. Ces lawv cia li nyob li ntawd tos hnub twg seb yog hais tias tuag lawm ces muab pam coj mus faus lawm xwb, lawv nyob saib lawm xwb. Ces nyob los mus tau tsis ntev tom qab no thaj tsam li ib ob lub vij xwb, ces tus tub no cia li tuag raws nraim raws li tus txiv neeb Vam Yias no hais ntag. Ces thaum nws tuag ces cia li muab ua dab ua qhua tsuag tsuag li ob peb hnub ntawd, ces lawv txawm coj nws mus faus lawm na. Ho nyob li ntawm tus poj niam ces thaum no los twb tsis tau ua tshoob ces nws cia li rov qab khiav mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob lawm na. Ces kuv ib tsoom me phooj ywg mloog txhua leej txhua tus, nyob li zaj me no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg zoo li no xwb. Es nej mloog kuj ua ib qho kev kawm kev paub rau nej thiab. Muaj tej qho kuv hais yog lawm ces nej ho khaws coj mus siv coj mus coj thiab. Ho yog tej qho kuv ho tham piav tau tsis yog los kuj muab tso pov tseg. Es qhov ntawm no kuj ib qho chaw qhia tau rau peb cov hluas hais tias kom tsis txhob ua siab phem na nyob rau peb cov txiv neej na. Yog hais tias lawv tau tuag es ua dab los tos lawm mas yog tias lawv chim siab mas lawv los mus tos tau phem phem kawg nkaus na. Ces los txog rau lub sij hawm kawg no, kuv thov ua tsaug rau kuv ib tsoom me phooj ywg mloog uas hmov tshua txhua leej txhua tus. Kuj ua tsaug rau nej uas nej tseem qee nej lub me sij hawm los mus soj qab zaum koom mloog nrog rau kuv los txog ntua rau lub sij hawm no thiab.